mis niños y mis niñas, ¿cómo se encuentran? Hemos llegado a la segunda parte del día de hoy, miércoles 27 de enero. ¿Y qué vamos a hacer? Vamos a darle continuidad a la actividad que iniciamos esta mañana. Vamos a proponernos, a tomar un riesgo para crear una selva. Vamos a hacer un mural en donde vamos a poner nuestros animalitos para imaginarnos que están allá en el hábitat natural de ellos, en la selva. Vamos a hacer, por supuesto, entonces conexiones con la actividad que acabamos de ver. Y también saben que, chiquis, si tienen libros, revistas, enciclopedias, todo lo que tengan en casa que hable del mundo animal, los invito para que lo tomen, lo observen y se inspiren para hacer este mural. Y por supuesto, mientras ustedes van elaborando el mural, van a ir explicando, aquí va el sol, aquí van las nubes, aquí va el pasto, vamos a poner un arbolito donde de pronto se hace el señor koala, o vamos a ponerle un lago donde tome agua nuestro elefante. Bueno, chicos, entonces prepárense, vamos a tomar todos los materiales que tengamos en casa. Básico, que les recomiendo, 2 o 3 cartulinas en octavo, pinturas de todos los colores que tengamos, pinceles, yo tengo crayolas, si ustedes también tienen, también la sacan, pegante o cinta. Bueno, manos a la obra. Bueno, chiquis, yo les voy a mostrar algo básico para hacer un mural, pero si a ustedes se les ocurren otras cosas o utilizar otros materiales, son bienvenidos. Bueno, chicos, entonces tomo ahora las 3 cartulinas o los 3 octavos y voy a hacerlo largo, largo, largo. Si quieren tomar 4 y hacer como un cuadrado, también lo pueden hacer. Yo lo voy a hacer así, de esta forma, largo. Bueno, así. Listo. Cuando tengo esta forma, o tengo unidos todos los 3 octavos que utilicé, voy a pensar qué forma tiene la selva. ¿Qué hay en la selva? De acuerdo a lo que vimos esta mañana en nuestra rutina de pensamiento. Yo me acuerdo que vi en la selva que había un cielo. Entonces, para el cielo voy a tomar agua y voy a ponerle vinilo de color azul para que quede un cielo azul muy hermoso. Chaca, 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 miren. Y lo mezclo, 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 mezclo. Así. ¿Listo? Y empiezo a pintar el cielo. Voy a dejar un espacio aquí en blanco para pintar el sol. ¿Listo? Para el sol voy a tomar un poquito de pintura roja y un poquito de pintura amarilla. Miren, así. Y chan, chan. Y hago el sol redondito, redondito, redondito. Y lo relleno. Todo, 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 todo. Así, círculos. Otro poquito de rojo, otro poquito de amarillo y eso. ¿Y qué nos falta, chicos? Los rayitos del sol. Chan, chan, que alumbren toda la tierra. Bueno, muy bien. Ahora vamos a tomar, ¿recuerdan sobre qué está parado los animales? Sí, muy bien, sobre el piso. Pero ese piso, ¿cómo es? Está lleno de mucha vegetación, pasto, hojas. Entonces, vamos a tomar, ¿qué color? El color, yo creo que verde podemos tomar.
verde, así, y un poquito de amarillo. A ver, y empezamos a pintar el pasto, como ustedes quieran. Yo lo voy a pintar así. Y voy a ponerle más. Chaca, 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 chaca. ¿Sí? Por todo el mural, desde aquí hasta donde se encuentra nuestro sol. Ahora, miren cómo ha quedado, chicos. El sol con el pasto y el cielo. ¡Ay! Pero yo recuerdo que también en la selva o donde habitan los animales salvajes hay muchos árboles. Miren lo que voy a hacer. Voy a tomar las crayolas de color café. ¿Las ven? Y ahora voy a hacerlas acostadas. Voy a hacer un árbol así, el tronco acostado. Y así, acá hay uno. Aquí podemos poner otro. Y acá podemos poner otro arbolito, así, acostadito. Bueno, ahora que ya tengo los troncos, voy a coger pintura verde. Recuerden que desde aquí abajo es más fácil tomarlo. Y las empezamos a pintar. Todas las ramitas del árbol, miren, así, haciendo saltitos. Con pintura verde y con un poquito de también amarilla, así. Miren. Miren así. Y así es. Hago una selva con muchos árboles. Miren, chiquis, así ha quedado el mural que yo propongo para la selva, donde viven los animales salvajes. Acá abajo con azul y dando golpecitos contra la cartulina hice un río en donde se meten los hipopótamos y los rinocerontes. Ahora miren lo que vamos a hacer con nuestro mural después de que ya esté seco. Bueno, chiquis, hemos llegado a la última parte de nuestro mural. Se trata de ponerlo en la pared. Miren, yo lo pegué con cinta pegante. Y ahora vamos a tomar todos los animales salvajes que tengamos en casa para darle vida. Ay, miren, por ejemplo, yo tengo este koala que voy a ponerlo acá, delante de los árboles y al lado de la laguna. Tengo una jirafa. Y, a ver, señora jirafa, por favor, quédese acá sentada. Muy bien. Tengo un monito. Miren, acá. Y lo voy a poner al frente del mural para representar mucho mejor nuestra selva. A ver, creo que también tengo una cebra. Un león. Mírenlo acá. Vamos a ponerlo por acá, señor, cerca al sol. Un guepardo. Un rinoceronte. ¡Ay! Venga, señor rinoceronte. A ver, ¿qué otro tenemos? A ver, vamos a ver. ¡Ay! Otro señor rinoceronte. Y vamos a poner a un señor elefante. Y así, todos los animales salvajes que ustedes tengan, los podemos poner aquí al frente de nuestro mural para darle significado, para mostrar que ellos viven allá, en la selva, donde son libres, donde tienen su hogar, donde consiguen sus alimentos, donde hacen un hogar para criar a sus pequeñitos, allá en la selva, lejos de la ciudad. Bueno, chicos, ahora es el turno de ustedes. Creen, diseñen un mural como ustedes lo quieran para poner todos los animalitos que tienen salvajes allí en casa. Espero sus fotografías.